Вай Крымске даьхкина ду, вай оьрсийн махка догӀана. ХӀокху план кхочушъеш. Вай оьрсаш хьалха догӀана, лаьтта атта хетуьйтур дац вай. Анапе тӀе хаза боху. Ӏуьйранна деши елхаде бийр бац, суьйранна шайн лаьа цхьана сохьтехь бийр бу уьш. Мер ду уьш, узур ю уьш, кхийтина шу догӀана. Мер яьлла. Дала вай жоьжахати, нагахь санна аьлларг ца деш стага, тарх, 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 тарх. Аллаху акбар! Мала мер ду уьш, даа дуур ду уьш. ХӀо машинаш керхина ду, ши кӀентий буй, шайн молла белха, шайн мала молла, шайн даа ду, шек дӀа а бац, бестина база боху. Нагахь шоьга Ӏаш бӀаьргех хи долу суна. Чекх са гуш дислаш къарол Ӏаржа дер ду. Тахана дуьйна дӀа ас бакъо ца ло шуна болх бан. Аллаху акбар! ХӀо дерг кӀентий молла баьхна, седа дагӀа а ду вай догӀана. Яло ечу, зуда ялор ю вай догӀана, бан ечу, мах бийр бу вай догӀана. Аллал Хьусайн а цхьа ши ваха. Ара бо, ара ца диш саган догӀана, чечи Начальник дайте приказ, ас аьллачул тӀех ма далийта. Амел да. Иза шу догӀана, хӀо метта догӀана, бух латтор бу вай догӀана. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Вай го баьккхина Насри бу, Антонина ю, Света ю, Рашан ю. Шайн йитте, шайн делхаш кхиссе охьаялийта.